o e bampatšane go ya ko pele kgwele eo bona Afrika Borwa ba mongwe a tlanang kotsi Afrika Borwa ba wa ngodiega kgwele e tlanang kotsi ba offside bona e beile mo letloweng fela ka kwa le bophirima jwale bana ba offside kgarebela ka kwa nageng ya motse bo iketlileng gore ba reng mo kgweleng eo thuso ya VAR tshwanetse go dira fa fela go ne a ragile kgwele go molemo ene ke tshwere ke kgage le nna kete ke yo le kgarebele le tsholetseng folaga go a go iwa jalo kwa thusong ya VAR go go iwa jalo kwa thusong ya VAR Afrika Borwa ha e ka bona sengwe mo go se kgotsa Afrika Borwa ba ka timiwa tšhono fa VAR ke yone ya go tsa tshwetso ya gore a ke nno kgotsa tšanga ke bone ba tsa tshwetso eo gore a kgwele o fa ene e tloswa a ona le moemong a offside kgotsa tšanga o ipotsa dipotso le kgarebele la ka kwa nageng ya Cameroon ga e le gore tla nna nno kgwele eo gore o ne a berekile jang bona jaaka kgona go mo lemoga gore e kete wa itse gore tshwetso a e tsereng wa go ya kwa VAR ba re ke nno Afrika Borwa ba ithoma kwa pele go molemo ke kana matsereganyo tsa tshwetso gore ke nno Afrika Borwa ba ithoma kwa pele dimilione di feta 55 e be emelela South Africa. Afrika Borwa VAR ya re bana ba se ka fa botsetsing go ga lerumo la thijwa ke selo se le se fela ya thijwa ke letloa one Afrika Borwa a nnoto Morocco bona ga motsamo ke tlileng gape a iketla go molemo a e bakanya a e goga a bo ya tlana le letloa Afrika Borwa jaanong dipelo tsa bone di tlhokobetsa ka lebelo le le tsitsibanyang mmele go molemo ke kana motshameki wa setlhopha sa Mamelodi Sundowns o e ba mo letloweng